Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musik di taman ria, iramanya Melayu. Apa sih? Suaranya tuh loh jelek banget loh. Astaga. Malah nyanyi nggak jelas loh. Terserah saya dong. Astaga. Oke guys, kita lihat gimana ekspresi muka orang ketika nyanyi yang suaranya aduh jelek banget. Kita lihat gimana ekspresi orang ketika dinyanyiin di sampingnya dengan suara yang jelek banget. Oke. Pernah aku melihat Inna innu inna innu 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 inna innu innu inna innu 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 inna innu innu inna innu innu Wait till you see the. Pernah aku melihat musik di taman ria, iramanya Melayu, duhai sedap sekali, dangdut suara gandang, rasa ingin berdendang. Misi. Dia tidak cantik mak, dia tidak jelek mak, yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Aku suka dia mak, aku sayang dia mak, kasih dan rinduku ini tentunya untuk si dia. Sedalam-dalamnya lautan India, lebih dalam lagi cintaku padanya. Secuci dan sebeningnya embun pagi, lebih bening lagi cintaku pada dirinya. Dia nomor satu pilihanku, dia nomor satu idamanku, gadis sepertinya yang ku mau. Tahan. Saya nyanyi sini boleh mas ya? Silakan mas.
Balonku ada 5, Wait till you see the. rupa-rupa warnanya, No, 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 no. merah muda dan biru, meletus balon hijau. Dar! Hatiku sangat kacau. Suaraku jelek ya mas? Nah, apa lanjut ya bos? Mas, jelek. Santai. Inna inu, yeah. Inna inu, yeah.